Ці вытрымае сямігадовы Алік выпрабаванне тайгі? Каго хлопчык сустрэне ў сваіх блуканнях? Ці дапамогуць татавы навучанні маленькаму Аліку ў бяскрайняй тайзе? Ці знойдзе Алік дарогу дадому?